Young Christian Organisation, YCO YouTube channel en zosia la leng un chibai. Tuni hun ah i kihoulimpi ding hi ei UOC khawmpi lak ah puitu masate lak ah pakhat ahi. Pu, hung u, lungdam a um e, khanglaite tawh kihoulim thei ding ah hun hoi leh hun pha lei piak ziakin, khanglaite sikin la chung ah kipâk thu ka hung gen hen la. Pu, nang hi EOC, MCO khawmpi â ding ah puitu masate lak ah pakhat la hi. Tu hi kum bangzat la hi ta, khoi tak ah um la hi em, zi leh cha haw hi bang gual ahi em ti hi khanglaite het thei dingin lei genpiak thei diam? Ka gen thei dan, ka min chu Lala Thangvung a kiti. Ka pa chu Zamkai pastor ah pension ahi. A sep tilo chu sikul pu'n a pang a, evangelist in promotion, pastor ah promotion pek in, ama'n a sepna jal in mun chuam chuam in kichawn in, Leisâng tiang ka hung tung u. Leisâng a pat kei uh hung to vin lai tak ah hin, Gochinkhup veng ah hin, in chuam, châksâng chuam bawl ta in, inpi nusia in ka chêng u. Ka lawinu Zoneikim ahi. Chapa khat ka nei u, Robert Kaithangvel ka sak ui. Chu tu pet a Gochinkhup veng ah ka um lai tak uh hi. Lungdam a um a, kum 86 lam lei dampiak nalai u, kipâk a um a, Pathian kiang le kipâk thu ka vak gen hen la. YCO puitu masa khat la hina tawh, YCO hung kiphudaw dan chanchin hi chawmdam kim in khanglaite'n ka hetthiam thei ding un lei genpiak thei diam? Kim tak in kigen dit det zo khel pua'n tin, a bul phut ah chu va pang ka hi ziakin ka het dan tak hun gen ing ka tin. Khaw khenkhat ah hin khanglai kikhop ti hi a khua khua'n a nei tho ua. A ziakin khanglai pumpi khawmpi ti chu um kha nailo ahi. 1957 ah khan Pangsâng ah MCO khawmpi a um a. January hilo, February ni 15 le 17 kikâl in, February 15 kha mipi malzin tun kim ni ahi. 16 kha MCO khawmpite vaihawm ni ahi. Zia lai tak ah hin khanglaite'n khawmpite kiang ah chun, MCO kiang ah chun, kei uh khanglaite'n le khawmpi ah chuam in nei ing kau, ei phalpiak un, a ti va dotna siam u. Zia lai tak ah chun Pastor Pautinlam he, Pastor Lamzakhai ahi, amaute'n in a panpina jal un MCO vaihawm pawl chun khanglaite kikhawmpi nei chuam ding ti chu lem a sak piak ua, phalna a pe tau e. Resolution number 10na ah, khanglai kikhopna, khanglai kikhopna tu kipat in nei hitaleh pha ka sau, ti in resolution number 10na'n a ziak uhi. Tichun, khanglai a piang tai. February 16 ni chu khanglai pian ni ahi. Ahin, zia ni hin khanglaite'n phalna a mu va pat a, a mu tâk ziak un lawi upa têl ngai ta. Zia chun a um kham kham kha chu khawm in, member ti le um nailo ahi chu. Zia chu zia khawmpi mang a khanglai va pang pathum palite kha a kichukhawm u. Chairman a ngai a, secretary a ngai a. Zia chun chairman a têl u, Pauzakhai, Mawnglenphai khua a têl u, secretary dingin Khamzadong, Leisâng khua a têl uhi. Zia cheng chu Pangsâng ah thil um ahi. Ahileh, a kum kit 1958 in MCO khawmpi chu Kawlhen khua'n a um a. Lai tak ah chun khanglaite'n le a chuam a vaihawmna a nei tau ahi. Khawmpi chu um nailo, hilele vaihawmna nei u ahi chu la. Zia vaihawmna ua chu kei le va pang. Ahileh, chairman kha chairman ahi tho a, secretary kha secretary in a um tho a. Ahileh, zia kum ah hin March tarik 20, February 28 leh March tarik 2 kikâl ahi zia khawmpi sung hi. Tak ah chun khanglaite'n a chuam in vaihawmna nei u, min ding a phuak u, min ding a phuak u chu MYCO a tiu a, Manipur Young Christian Organisation, MYCO a lam chawm a, zia hi min a nei ahiu chu. Chuleh, visitor nei leh nei di le masau, a vaihawmnau ah chun, khanglai kantu goi hitiu a tiu a. Lai tak ah khan, a khanglai kantu ding dawl mi chule um bêk lo ahi chu. Zia lai ah hin solfa he hi kingai thupi a chu la. La pui thei, la pawl pui thei ahi ziak ah khan, Thingchom a Dolian khu solfa le he, chuleh Pathian thu le lunglut, khanglai chu hi talo ahi chu. Hilele visitor ding lâk a hun sawm phet ua kha, ama kha propose ka bawl ziang ahi chu. Dolian hi tin pen in a i lak un, ka ti ziang. Amau le a nial um lo, a hung khawm zosia khan pom. Zia kha chu Dolian Thingchom khua khu khanglai kantu ding ah, visitor ding ah goi ngal. A law ding chu tha khat ah 20, chêng 20 ding ahi ti ei. Chuleh, khanglai pumpi hi Tuilâng kual lam ah pat ah Phaipi chan huap ahi ziak ah khan, i bial u he lian hen, mun ni in khen hi tiu a tiu a. Thingtâng bial chu Tuila pat sak lam cheng, Tuila pat zia lam cheng hi Phaidung bial kiti ahi chu pani. Zia cheng chu vaihawmna thupha si dan ah kinei ahi chu. Zia chu 1958 ahi. Ahile Pu Dolian kha maw, YCO visitor, MYCO kiti chu maw zia hun lai ah kha chu. Zia ding ah kha khanglai a ding ah visitor ding ah a masapen ahi chu maw le. Ahile zia kha thasin a law ding kha chêng 20 la la piak u ahi chu maw. Zia kha YCO in la la piak u ahi e? YCO in a pia maw? Ahi ziak a pe zom zo lo ahi chu. A pe zom zo pua. Visitor pa chu law a pe zo ta pua a, MCO kiang in a thum ua, panpina don ua. MCO in chêng 15 a a pang a. Khanglaite chu chêng 10, chêng 5 chau a pang a tau chu. Zia chu a resolution, MCO te resolution chu 17na ahi chu la. I pu hin record hoi tak ah a la kep ahi. Zia hi 1957, 58 haw ah khawmpi resolution haw kha le hi ti hi a la koi ahi. A dan leh mu thei dingin le screen in le hung kitâkdok tho di ahi. Khanglaite'n visitor pa panpina din kum khat sung, 1959 sung a hin thasin ah 15 panpi pha ka sau. Maw le. Zia hi resolution number 17na ahi maw. Zia hi a date le a um a, 28 February 1959, vaihawmna ah thu passte kha a la kiziknate kha hi. Pu hi lungdam a um ma ma zing a, tu hi kum 86 lam ahi ta ahi la, a lungthim hi pil tak ahi nalai a. Ahileh maw pu, WCO tawh YCO kiphudaw kum hi maw, a kibat ziak ah Jubilee haw hi a la kimangkhawm sek ahi e. Nang het dan in kichian tak in khanglaite le gen thei diam uh? Record a hung phêk sung in, YCO tawh WCO hin Jubilee hi a la kimang khawm zing a, tu'hin le Platinum Jubilee hung kimang khawm ding ahi. Zia hi a kum a kibat ziak a kimang khawm ahi em, ahilo ahileh a kiphudaw hi a chuam chuam hem ti hi, pu kiang ahi, a chanchin hi vak kidong ahi e. Khanglaite hi 1957 Pangsang khua piang ahi. Numeite hiu le 1960 Kawlhen MCO khawmpi ah piang ahi. Ahin, a pian dan, MCO vaihawmte'n numei chungchâng a gen uh chu zia hi, numei khawmpi um ziang taleh pha ka sa ua, numei lam mapui ah director dingin Pastor Pautinlam pha ka sa ua, secretary dingin Teacher Pauzadong pha ka sa. Zia hi WCO, WCO le kiti nailo ahi chu. Numei pawl kiti nalai. Zia chu numei pawl pianna chu 1960 resolution 18na. Zia chu khanglaite 57, numeite 60 ah. Zia chu a pian dan ahi. Ahileh maw pu, Jubilee haw hi hung kimang khawm ahi chu maw. Zia chungchâng hi bang ngaidan la nei e? Jubilee hi kum masa khanglaite le numeite'n mat a mat uh kha, a zia hi he nailo a, a mat uh ahi. Zia hi helo au chu. Ginchâk thu ah a kigual ding a ngai u a la mat uh hi maw. Ken ka awi maw puai. Tu hile Jubilee chu mat khawm a guat u leh amau thu hi. Ken ka za da diak pua. Ama bo, a dik dik a chu a kum a hetna a kuai le. Amau thu hi, ken zia hi gen ding ka he puai. Tun le, eihaw'n Christmas i mang tai ti ve tin bawl ziang le hin, zia gual chu chu. A hun um, amau thu thu a bawl diu. WCO a kiphu ti lai a khan, director ding ahilo leh assistant ding haw, a kithuapi ding haw khan numei a la umlo hi ding ahi maw, pasal a la pang a maw. Ahileh zia hi i vak ngaitua ahileh i khawmpi sung ahilo leh lalgam nasepna ahi, numei lam hi kimamaw ma ma zing ti hi ngaituana hung kilang vung vung a. Entute le i umnau a kha Bible zil ding ahilo leh Pathian nasep ding i ti leh pasal hi zing lo, numei in le panmun, numei in le lalgam nasepna hi pan a lâk thei thei hi tampi um hi, a um ahi dan hi mudaw thei in a um a, kipâk a um a. Ei khawmpi EOC, MCO ah hin lekhapêk ah chanchinpha i genna hi Muna Aksi ahi. Zia Muna Aksi ah hin, i pu tu ah i kiholimpi hinle panmun contribution tampi a la nei ti thu a kihe. Zia hi pu, Muna Aksi hi maw, lekhapêk ah chanchinpha i genna ahi. Pulpit ah i va gen phâk lo le paper ah kha, Muna Aksi ah kha i genna kha ahi. Zia Muna Aksi a hung kipat dan a zaw phat ahileh Muna Aksi ah pan la la lâk dan, contribution la neite, la sep khawmpite, la kithu khawmpite ti haw kha chungchâng hi khanglaite het thei dingin lei genpiak thei diam? Ka gen thei dan dan gen ding ka. Mizote hin Khristian tlângau ti a nei u. A bul khu ka et le, The Organ of Presbyterian Church kiti khat um intin, organ chu bang ahile ka he puai. Hilele, thasina Pathian thu sua sua zing Khristian tlângau khu ahi ti ka he, ka eng a, bawl ka ut chu. Ahilele, ka hetna le tin pua, ka lungthim ah um mai mai chu hi. Ahileh, 1970 kum ah khan khanglai secretary le ka hi YCO. Zia tak ah chun Phaipheng ah khawmpi um ding. Zia tak ah chu gen man tei tei ding. Thusua, sua ding ti kha ka lungthim ah um. Ahileh, thugen di Kurian Thomas ka chial ua, ama kha a hung pang theina diam khawmpi chu ti hetha ding ah Lamka khu ka hang chia leh, Tipaimukh Road leh Tedim Road kikâlna tak lam sak, Tipaimukh Road lam ah kha Bright Pharmacy kiti um ven ti, Pu Thualkhawlian Pharmacy. Zia mai tak ah kha Kurian Thomas hi va kisi kha lai zang. A keng ah subai a, ka keng ah bai hen kei khawmpi chu hung thei din ka kiging cha puai. Hung in lei ti leh chu hung ing ka ti, Pearson le tung zo pua'n a, a kibai a. Hung da in, ama bo, zia khawmpi ahi thil gel ding khat ka nei. Magazine thusua, Pathian thu, thusua khat bawl di sawm ka hi khen. A editor a hung pang mai di le hem leh ka ti ei chu. Zia kha muanna si di chungchâng thu di kigen masakna pen, midang kua kiang ma le ka gen khâk lo. Zia kha 1970 ei chu maw? Ka lungthim ah um, ama kiang ka gen masak pen ei. Ahile, khawmpi chu ka va chia ta. Ka va chia a, ka zuk committee na chun ka gen ta, ka zuk gen u le, committeete'n pha a hun sau chu. Ahiziak ah khanglaite'n sum neilo. En ta, a visitor pau le sum law pe zo lo. Ziaziak a chu sukdip chu pha sa hile le, a sum di um theilo. Secretary sêm lai Lala Thangvung thusua sua ding a hun polut a, vaihawm pawl chun sua dingin lem a sa a. Resolution number 8 ah. Zia khanglaite record kinei lo ahi ziakin, zia hi ahi ziang di ta. Zia gual le et kâl di um ta lo. Resolution number 8 tian, a ziak lut tau. A min dia phuak puau. YCO in sua di lem sa maleh sua zo lo di ahi ziakin MCO kiang in a pe sawn ui. MCO in lem a sak leh a sua ding, lem a sak lo leh la, chuti chu hiang di ti dan ahi chu. Ahileh zuk gen zom pek ding. Zia kum ma ma, March ni 6, Thingkeu khuan MCO khawmpi a um a. Phaipheng a um pen kha January 21 leh 24 ahi chu. Zia thupa si kha MCO ah Thingkeu ah lut man. Khanglaite thupa si zosia kha khawmpi si leh MCO ah lut zel ngai ahi chu. Zia ka chu amau'n approve ei bawl piak diu ti ziak ahi. Ahileh Thingkeu khua MCO khawmpi chu a um a, khanglaite thugel chu pha a sa ua, sua dingin thupa si a nei ui. Resolution number 20na'n a ziak lut ua, a min dia phuak ngal ua, Muanna Âksi ahi sak ui. Muanna Âksi Chronicle kha sim lechin Muanna Âksi chanchin kim deu in he thei inla. Mai, YCO te General Assembly Resolution number 8na magazine suk di hi lem ka sakpi ua, magazine min dingin Muanna Âksi ti hileh ka ti ua hi. A ban um ah, editor dingin YCO President hi hen la, consulting editor dingin Khupkhawthang hi hen la, midang poimawna ah chun YCO board in kithuapi hen ti ahi. Zia kum ahi, Phaipheng ahi president ei tel uh ka hi chu. Ahileh Muanna Âksi editor di chu president dia tiu leh kei chung ah chu ahi chu. Ahiziakin kei sorkar lam ah ka la lut ta. Ziak a chu zia lam pang hi, YCO lam pang hi ka nutsia tu. Chuti ahileh zia khawmpi ahi kitelna um a, president ding ah kei ei tel ua, vice president Soianeng, general secretary Zamkhai, information Thangkhopau, Zamgenkai tin pau ahi sau sau u. Vice chu Soianeng ahi. Ahileh MCO te thupa si chu president kha hi ding, editor dia tiu leh ken ka sep tâk lo ahileh Soineng chung ah hung chu ahi chu. Ahileh Soineng chu thingtâng lam ah um ahi. Zia Muanna Aksi editor chu Lamka a phâk ngai zing di. Chute le Lamka tawh zia kikâl a kilon a kilon le hung ngai mai thei ahi chu. Zia kha chu ama khat hi thei dingin a kigingcha pua. Committee a call a. Committee a call a, zia na chun Lama hi Phaidung bial secretary ahi chu. Ka nau hi. Chuti le kei Thingtâng tawh Phai editor hi thu theilo di ka hi ziakin, Phai gam mi ma ahi ngai. Ziak a chun Lama hin pawmai leh a pha diam? Committee-te kiang a gen ahileh, a amen u, Lama chung a hung chu ahi chu. Chuti ahileh, kei kha a founder ei ti ua, a founder chu ka ut puai. A founder chu khanglaite hem, MCO hem ahi zaw ding ahi. Ahi in kei chu originator ka hi ka ti chu. Originator ka hi. A bul la ngaitua masa pen chu kei. A founder chu ka kiti nuam puai ka ti. Mihem hile, Muanna Aksi hi mihem hile chu, a hingtu chu kei ka hi. A min phuak chu ka pa hi, a pu hi ding ahi chu, a dik chu. Tak chule, a enkoltu chu ken ka jamsa, ka enkol talo ziakin ka nau in a hun enkol le. Mihem hile chu kei insung mi thiang kei de chu. Kipâk a um a maw. Muanna Aksi a hung pian dan chomkim tak ah kichian tak in lei genpiak u, lungdam um ma ma zing a. Entute kiang ah le ka vak chial nop utna chu Muanna Aksi hi thasian ah chanchinpha i genna ahi. Zia hi a la nailo i um khâk leh le lâk zing thei ahi, aman a tawm a tawm zing ahi. Muanna Aksi hi la le chun kisik kei lo ding lai ti chule ka vak gen kit hen lang. YCO puitu masa khat la hi maw pu? YCO ahiloleh khanglaite pitin ding, khanlet ding hi doisak ma ma ding la hi maw? Khanglaite â ding ah vak gen ut ahilo ahileh tu khanglai pawte ahilo hung paw zingte â ding ahi, vaithâkna thu la gen ut a um diam? Khupkhawgin kha Bible zil ahi, president a kum ni hem a pang a, Chongkhoiho leh Dumdephai khawmpina'n a hung pang a. A mun dang ah chun a hung pan le ka he ta puai. A dang kha Bible zil mawng mawng ki um lo. Khati ahileh, Chongkhoiho a, ka khawmpinau a, Khaizochin, Phaikhawlum headmaster pa kha, zia kha chu rachan a Bible zo ahi. Zia ching, zia amau ni mai mai chu chu Bible zil. Ahi, Khaizochin kha chu khanglai lak ah pang theilo. Sikul puai zia ka nusia theilo chu. A keu lawi bang na helo haw pi khan khanglai ka la puak u hi. Ama bo Pathian in eimau a pui a. Pathian in ei he, ei hemil pua. Zia haw tiang Muanna Aksi haw hun sua thei a ki um a. La lâk khawm khu le 1960 kum ah kisupan. Tualnuam hausapu in a hun suk ei. Kei hun sung ah thum vei lam kisuman ahi chu. Zia ban ah chun chorus kiti khat a um a, Zuanlalpa'n propose a bawl a, khuang tawh la sak sâng in chorus hi la chawm haw hi thugen pat man sa leu hin pha na ti. Pawnpi khawmpina ka sudok ua. A copy le khat a um a, Joyce kiang ah ka pe tai, kei kha, ka lekha haw hi nang khut ah ka hung piak zaw tai, secretary lei ziakin ka ti, ken chu ka en ta puai. Mat le kimang bêk lo ahi kha, zia kha Phaipheng a MCO khawmpina chu a mang u, a ban kha kimang talo ahi chu. Zia kha ka sep sung ah ka suk ka bawldawk chu ahi. Ahin, khanglaite chu Bible zil hi tam u hen la, Bible zil tam u hen la. Tun le a sap pau a Bible sikul a va kai theilo tampi ki um a, vernacular in Bible sikul khat um hen la. Etsakna'n, Lungpau Memorial Bible Sikul, Thangkai Memorial, Zamkai pa Memorial. Ka pa hi Manipur sim lam ahi Bible zo masa pen ahi chu. Ei thingtâng mi lak ah. La pa maw? ka pa tawh, Chungzalian Gangte, Thangvel Hmar, Lakhipur ah, 1928 ah Bible sikul a va lut a, zia khu a note ka koi nâk lai. Zia file ban a kha. Zia a second na pa khu maw? A panina pa khu maw le? Zia chu a umdan ahi. Zia kha chun, a dang chule, kei sâng in, a tulaite hin het le he zaw ta'n tin u kei. Ka doidan chu, a Pathian thu hi, a missionary hile, a tam thei pen kikuan thei hen la, ka ti gual ah chun Bible zil hi, Bible zil hi tam hing la. Pathian thu hi ha bawl ding pha ka sa. Gawtmun lût ding haw ka hisap le a na talua. A na talua. Ka ngaitua a, zia hi Bible zil ding, camp hem, crusade hem hi bawl a poimaw dungzui a bawl a, piangthak tam thei pen um leh. Kei hun lai ah chu khawmpi ka nei vang u, piangthak ti le kigel lo, counselling ti haw le kigel lo chu. A thu i sim a, a ba sermon kha kibawl a kichai ziang ahi. Ahiziakin zia kha ka hawmthaw hi. Tulai a hin zia sâng ah masawn zaw leh chungnung zaw deu dingin, hukdamna thu hi ha gen poimaw ka sa. Kipâk um a maw pu. Thuman tam tak takte lam a lei genpiak u a zawk phat leh dot ding ti ah question ka neiteu zosia le nangma'n kichian tak in lei genpiak u maw, kipâk a um a. Tuni interview i vak bawl theina hi lungdam a um a, Pu Lala interview i vak bawlna pat ah hin thil tampi mudaw in a um a. A zawk phat leh khanglaite i vaithâkna chu Bible sim ding, a zawk phat leh chanchinpha ha gen ding ti haw hi ahi. A zawk phat leh ngaidan pakhat a hung gen hi a hoi ma ma zing ah bawzui thei ahi chun le pha ma ma ding hi. Zia chu ei Vaiphei pau ngel ah Bible sim ding ti, vernacular Bible study, ahilou Bible college haw bang hi kihawngdok thei leh ti chu ahi. A zawk phat leh khat vak hap bek ka tin, Bible zil lam hi i ti phat ahileh insung ah pindawl a le a hoilo, ahilo ahileh hetna pilna a le mi phalo cha cha, ahiloleh pawl 10 pass hoilo, 12 hung pass hoilo khat chu nang in bang bawl thei pua'n a Bible va sim ah ti a kha, a hoilo lo kha Pathian i piakdaw hun kha ahi ta pua. I insung ah le a hoi pen pen, a thiam pen pen, a bawl thei pen pen kha Bible sim ah i sawl hun kha hi hita hi. Tuni interview i bawl thei chu hichan chu hi hen lang, zia gual ah content let ut ah pha la sak ahileh like, share and subscribe ei la bawl piak in.